Halo, halo mga ka-province, mga kawaray. Adi kita sa Megabus Station, Megabus Terminal, Pasay City. Mati kita dito kung ano ang sitwasyon sa mga ipauli sa Samar. So yan na, anak na ibaruan nga an aircon ko no 2,400. Ito mayaon CR nga bus 2,400 daily kada adlaw na biyahe sira. Di kan ini man nga ordinary biglaan la ko no, so pa kawat-kawat la pagbiyahe kay ambot diri waray schedule nga permanente an ordinary. Ang presyo san pamasahe 1,750 kuno 1,750. So ayan, ito na presyo sa ordinary Megabus Terminal. Okay guys, para gyapon sa atong suporta, ayaw nga limpi pag-subscribe and like and hit the bell button, and thank you. Update. Thank you buddy. Megabus Terminal, Pasay City.